Sure, but Okay, sure. It is live. We are live. We are live. Oh, manditsho ndithi, this is the day that the Lord has made. Let us be glad and rejoice in it. Mandibulise bethuna kumakhaya ngamakhaya, kwiindawo ngeendawo enisibukeleni kuzo. Today here on Wesley DLSA. We are having this live chat today on our Monday episode. The topic today is very close to the heart. We are having a kidney failure, and we have a guest, uMelikhaya, who will be sharing his story sakhe, as someone that is having renal problems. Meza, mandikunikeze ithuba ubulise kubabukeli beWesley DLSA. All right, thank you, Lisa. Mandiqale qale ndibulise kuwe mfondini as the host. Ndibulise kubabukeli bonke kuzo zonke iindawo ababukele bekuzo. Wonke umuntu obukeleyo ebusuku nje, brothers and sisters, I greet you all friends in the wonderful name of my Lord and Savior. Amen. Amen. Thank you so much. Just to remind you that you can be part of the conversation that we are having today. If you go to our page, which is where you're watching this live, Wesley DLSA, and then you go through the comment section, that's where you can partake in this conversation that we are having here. You can drop your question, you can drop your comment, or you can even drop your message of support. We'll go through those at a later stage. But for now, it is very important that before we do anything, we start opening this session with prayer. With that being said, let us please close our eyes and pray. Thixo wethu olungileyo, mzali wasekhaya ezulwini, ebusuku nje, Thixo wethu onamandla amakhulu, ndima Thixo wethu on this live, Thixo wethu onamandla, joined by uMelikhaya. Thixo wethu onamandla amakhulu, ndima Nkosi ndisithi kubo bonke ooThixo, akakho uThixo ofana nawe, Thixo onamandla amakhulu. Ngoba Nkosi, into ekohlulayo kwabanye ooThixo, Mntu ongcwele, yile nto Nkosi ibonwa ngumculi wamaWisile. Athi Thixo, into ekohlula kwabanye ooThixo wena yinto yoba ezakho inceba, Thixo wethu onamandla, zimile ngonaphakade, Thixo wethu onamandla amakhulu. Ebusuku nje, Thixo wethu onamandla, as we are about to start this conversation, Thixo wethu onamandla amakhulu, ndicinga Nkosi isenzo, Thixo wethu onamandla, esake senziwa ngomnye umfo, Thixo wethu onamandla amakhulu. Wathi lo mfo, Thixo wethu onamandla, xa ethatha i-tape measure, Thixo wethu onamandla amakhulu, ezawukhangela ubukhulu bakho, Thixo wethu onamandla. Wathi xa ejonga, Thixo wethu onamandla amakhulu, i-starting point, Thixo wethu onamandla, wakhangela, Thixo wethu, akasibona, Thixo wethu onamandla amakhulu. Wathi xa eguquka, Thixo wethu onamandla, ekhangela i-end point, Thixo wethu onamandla amakhulu, akayibona, Thixo wethu onamandla amakhulu. Wavakala etsala usiba, Thixo wethu onamandla, esithi unguThixo wena ongenangqaleko, esithi unguThixo wena ongenangqibeko, Thixo namandla amakhulu. Ebusuku nje Nkosi, ndikhumbule eso senzo, Thixo wethu, esenziwa nguloo mntu, Thixo wethu onamandla. Wathi xa ejonga, Thixo, ii-archives zobomi, Thixo wethu onamandla, wavakala esithi, Thixo wethu onamandla, xa ejonga kwizinto zonke ezikhoyo, wathi wena ukho ezindaweni zonke, Thixo wethu onamandla, kwaye ukho ngamaxesha onke, Thixo wethu onamandla amakhulu. Nathi Nkosi, xa sesiyiqala le ncoko, Thixo wethu onamandla amakhulu, sinethemba, siyakholwa okokuba Thixo wethu ukhona, Thixo wethu onamandla amakhulu, awushiyanga ngalo mzuzu, Thixo wethu onamandla amakhulu. Nanku uMelikhaya, Thixo wethu onamandla, ndimsondeza kuwe, Thixo wethu onamandla amakhulu. Ebusuku nje, Thixo wethu onamandla, le nto akuyo, leyo, Thixo wethu, ayixaki wena njengoThixo. Thixo namandla amakhulu, ayonto, Thixo, ekohlulayo, Thixo wethu namandla, ngoba when we read, Thixo wethu namandla, you have dealt, Thixo, nezinto ezinkulu, Thixo wethu namandla. Xa sifunda ngawe, Thixo, siyabona uba, Thixo, there's a lot oyenzileyo nezingaphaya, Thixo wethu namandla amakhulu. Ebusuku nje, Nkosi, into endiyicela kuwe, Thixo wethu namandla amakhulu, inye, Thixo wethu namandla amakhulu: njengoko kwakunjalo, Thixo wethu namandla, makube njalo nangoku, Thixo wethu namandla amakhulu. Don't allow to be the God of history, Thixo wethu namandla amakhulu, kodwa ezaa mini owawunceda ngazo maziphindwe nangoku, Thixo wethu namandla amakhulu. Make a new history ngoMelikhaya, Thixo wethu namandla amakhulu. Write a new history ngoMelikhaya, Thixo wethu namandla amakhulu. Leya mini mayiphindwe, Thixo, owanceda ngayo abantu maziphindwe ngoku, Thixo wethu namandla amakhulu. Ebusuku nje ke, Nkosi, as we start this conversation, Thixo wethu namandla, I want you to be part of this conversation, zikuthi, Nkosi, nezinto zonke ezizawukwenzeka apha, Thixo, ibe zizinto ezizawuphefumlela, zikhokelwe nguMoya wakho Oyingcwele, ngoYesu Kristu obuyayo. Amen. Amen. To those who've just joined, yabona ke mhlobo wam, into enzima about a live show is that akubikho nexesha lentengiso okanye lodlala ingoma. As I've mentioned ukuthi we are having uMelikhaya Kena namhlanje. We're talking about kidney failure, but most importantly, he will be sharing story sakhe, so you can be part of the conversation by going through our Facebook page, the Wesley Girasei. On the comment section, you drop your comment there, you drop your question, you drop your message of support, and we'll go to those at a later stage. Melikhaya, I think it's very important xa sikubuza ukuthi unjani mhlobo wam, how is it with your soul? Mhlobo wam, yabona ke mina, as a believer, in whatever challenges that we encounter, okanye that I encounter personally, yilaa nto ethi kukho laa ndawo ethi phaa ingecala lam iNkosi. Whatever situation ke that I go through in life, inye into endincedayo mna, it is to know that ingecala lam iNkosi. So it is well with my soul, mhlobo wam. As much as inyama yona inamaxesha ofuna utsalela enyameni, ingakwazi ukundithwala kwezinye izinto, but with my soul it is well good. I love that. I love that. And what I can say is that kule nto uyithethayo ukuthi like iNkosi ingecala lakho, I can say it is a statement of faith. You are having faith that in whatever thing that is happening, God is still by your side. Recently, a few days ago, news broke to the public. Abantu, iposter yakho was circulating, a request you were obuyenza apha, asking for a kidney. Since that broke, because it's not something oqala udibana nayo lena, it's been a while. But I think the public, abanye abantu abaninzi, bebengenalwazi laloo nto. How is the love you've been receiving ever since you started sharing that post? I'm receiving a lot of love, mhlobo wam. Actually, I was amazed the positivity that I'm receiving from people. Bakhona ke abo ba negative nabandinayo. More especially ababo Pastor Bushiri and stuff. Bona ke akho need healing from Pastor Bushiri or Pastor whatever. So isengabo bodwa ababhoxayo. But andifuni uxoka buthi. Ever since the news broke, I'm receiving a lot of love from people. Bendihleli kakade ke ndiyireceiva uthando from abantu abo bebe-close kum, beyazi le meko. Kodwa ngoku nabantu nezi-strangers ezingazaziyo ziyakwazi undifowunela nje just to give messages of support. And I'm receiving also i-donations. Zikhona i-medication esandoyidoneyithelwa ngomnye usisi ongandaziyo nondazi. So I'm receiving a lot of love, mhlobo. I-positive kakhulu i-response yabantu towards the campaign that started. Let's take it back. Let's take it back. When did you receive the news that like you are having renal challenges? Uqale phi ukwazi uba you've got this challenge? I-renal challenges, ne? I was diagnosed in 2018, ne? But back then I was not diagnosed with kidney failure or renal failure. Back then I was diagnosed with a disorder called nephrotic syndrome, which is stage 1 in the kidney disease. Because remember, kidney disease has 5 stages. So I was on stage 1 in 2018, which is the nephrotic syndrome, leyo. So that's where it all started, and it later developed to stage 5, which is the kidney failure in 2020. That's when I started the dialysis. So before iqale ane okanye you were diagnosed, what were the symptoms or was experienced? Because when I was doing my research, there's a number of symptoms that one can look for. What were your symptoms ezakubambayo before you were diagnosed? All right. Firstly, I had a back pain, more especially the waist area. As a back pains. But as I can I didn't kakhulu because at the time I was still WSU. Abantu abafundi WSU okanye abake so in mind back pain kuba but eyona nto eyabangela okokuba ndi-raise eyeballs kwakukudumba inyawo, ukudumba kwenyawo nokudumba ubuso, khona into face xa beyibizayo ubuso, then kwadumba nenyawo ezi. That is when ke ngoku I raised my eyeballs. Ndahamba ke ngoku ndaya kagqirha, and then ugqirha wa-discoverisha oba I have this kidney disorder ekuthiwa yi-nephrotic syndrome. Yes, but. All right. So now that you have this disorder, you are diagnosed with renal issues. As buncokola ke ngoku with the renal professionals, you know, oogqirha, kuthiwa zintoni causes zayo le nto? Babiza igama elikhulu xa bethetha nge-cause yale i-kidney disorder. I'm not sure ke noma mhlawumbi bethetha ngento ekuthiwa yi-FSGS. Wathi i-FSGS which caused the nephrotic syndrome. Yes, mhlawumbi kukhona ugqirha okhoyo apha, ndiyayazi uba oogqirha bakhona apha, mhlawumbi unosi-unpackela le medical term i-FSGS. Right. I-condition ezinje, mhlobo, if we can be realistic, i-conditions ezinje, you know, they are not easy to accept. You know, I was having a conversation with a friend of mine who saw a poster yakho when I shared it on my WhatsApp, and abesitsho naye ba is having the same renal issues, but kuna namhlanje akakayamkeli loo nto. Ungatsho wena mhlawumbi, so uyamkele that okay, I have got this condition. How difficult was it ukuyamkela if sele uyamkela? Okay, it seems like we We are having a challenge with Melkaya. Melkaya. Okay. Meanwhile, we are still checking Melkaya. Andibuyile. Oh, bhuti. Yes, I'm back. I'm back. Okay. I was asking ukuthi i-condition enjena abantu abaninzi ukuba nzima uyamkela. I was having a conversation with a friend of mine eyabona ndisherishe your poster and wabendibalisela the journey yakhe and how difficult it is ukuyamkela even today. How difficult was it for you ukwamkela that you've got this condition? To be honest, for me, it was not as difficult to accept that I had a kidney disorder. That was between 2018 and 2019. But things started to change in 2020 when I was told that my condition has matured to kidney failure and I have to start the dialysis treatment. Then it started to get serious for me. And then, yeah, I also struggled to accept it. Ne? But ndafikelela kwi-point yokuba ndiyazi okokuba so there are certain things in life esingasoze sikwazi ukuzitshintsha, and ukuze sikwazi ukuzi-overcome at times, we need to deal with them directly. So ndafikelela kwezo stage ke and I took time to read about the condition and to educate myself about the condition, because inyaniso yokuba thina asikho educated about such conditions. So I took time to educate myself and ndazilungisa nam ke ngoku emotionally and psychologically, ndizama ukwamkela le meko. Ndiyafuna ukutsho ke, mhlabam, uba ngoku hayi, noba ungandibetha ngeyiphini ipunch ene-kidney failure phakathi, ndiyayithatha bhuti. You mentioned ukuthi like you have to accept, uzilungiselele emotionally and otherwise. What other changes did you have to make? Because having this condition, like it requires you to change a lot of things. What adjustments now did you have to make into yoba, okay, now I've got this condition, and I don't have to do this, I don't have to do this. What are those changes that you have to adjust and make? Oh, there are quite a few, man. Because i-lifestyle yakho in yonke iyatshintsha. Starting from i-diet, there are certain things engafunekanga uzityile. There are certain drinks engafunekanga uziselile. And then you have to deal with the fact that 3 times a week you have to go for dialysis. And for each day you stay for 4 hours. And akho guarantee yokokuba when you come out of dialysis uzawuphuma ukwazi uyigqiba imini ufresh. Then there are times whereby kuba complicated, uphume ufuna ulala qha, ngekho enye into onoyenza. So funeke wamkele the fact that you need to prioritize your health first more than anything. So the adjustments ke and notice ezekile ebomini bam ezo zokuba in everything I do, before I do anything, I have to think first, how will it affect my health? Love that. And so see children, like you were living like the life with dialysis. Let's go to the poster that you sent. You've given us the history of the condition, nokuthi iqale phi, the challenges odibana nazo. On the poster, you said, my health condition is deteriorating every day. My kidney function is very low. And as a result, I don't pass out urine anymore. Abantu abaninzi, like when you read that line itself, it shows ukuthi This is so serious, this is now, and I think now as busitsho ba iya ikhula, it's becoming something that is out of control. What is your biggest fear when you look at the condition and how it evolves, and the challenges ezanazo as kubhekwa phambili? What is your biggest fear? For now, I think the main biggest fear for anyone, be it umntu une condition aphila nayo or not, the biggest fear for anyone is to die without fulfilling the purpose that one thinks uziselwe yona emhlabeni. Firstly, I'm very ndisenamaphupha engakafezeki. My biggest fear is to die without ukufezekisa nokuba linye kumaphupha am. I think that's the biggest fear. Ukubhubha without ukufezekisa amaphupho akho. Yeah. Hey, beza. Abantu abaninzi will see that bacinge mhlawumbi the process of asking for a kidney or a donor, take us through the process, because I want to believe ba ikhona, there is a list eyenziwayo. Apho khona bonke abantu, that are in need of kidney bafakwe kuloo list, and it seems like the waiting period is so long. What is your knowledge about loo nto leyo? Okanye mhlawumbi uve ntoni, uxelwe ntoni about the list nokulinda njalo njalo? All right. There is something that is called the transplant list, you know? But it is a very, very long list. The last time I checked, there were about 2.5 people who are on the list waiting for donors. And run away from the fact that in South Africa, it is one of the least countries whereby people are willing to donate organs. It is a very long list. As a result, my nephrologist, the kidney doctor, Dr. K. Govender, discouraged me to even go to that list. He said I would try and get a donor from one of my family members or friends or somewhere else rather than the list, because he said to me, people die that list waiting. So that he discouraged me very much to even attempt to go on that list. And the biggest thing, about here in South Africa, when it comes to umcimbi donors, as busitsho now, in South Africa, I think thina, we haven't adopted to the culture of donating. Umzekelo, if you look at other countries, you will find ukuthi abantu when they die, they even make imiyolelo yokubana ngaba if I die, at this age or at this time, take my parts, kuyonikezwa ngazo njalo njalo. So I think indeed we need that awareness, umzekelo, apha eSouth Africa, especially in the African culture or tradition, apha sizofundiswa khona about ukudonate and all that. So you have this condition as busitsho, the doctor discouraged you about the list, poster yakho is circulating, you are asking for help. I want to know this thing, ukuthi, what is your faith saying to you? I know mhlawumbe, this might sound like a very difficult question, but I do believe apha kuwe phakathi, there is some faith ekhoyo. What does that faith say to you? Now, ithemba likhona mhlobo wam. More especially in that we've started this campaign. Ukholo lwam luyandixelela okokuba, ndizayifumana idoni. It will happen. I will be given a second chance in life, maybe to rectify the mistakes that I made, okanye ke mhlawumbi to ufezekisa amaphupha lawo ke bendithetha ngawo angekafezeki. So ukholo lwam luyandalela ukuba yes, things will be right, but uThixo uza kwenza ngenceba, idonor ndizayifumana very soon. I love that. I love that. You have to keep that faith. Let us go through quickly the messages abantu abanazo on Facebook. We do have uNceba Simoyi esithi ke na ke uThixo ukhona bhuti azofezekiswa amaphupha akho. We also do have uXolelwa Yamiso. Brother Mkwakwi? Okay. Hey, technology yasibetha kakhulu. I'm back now. Uyandiva kakuhle? Yes, ndiyakuva mhlobo. All right. Apologies for that. Yeah, hey, technology. I was reading also the comments. Unamamillion Mpulu uthi ke na ke uThixo makakongezelele ngakumbi. uAmanda Mbewu Shosha uthi ke na ke azofezeka onke amaphupha akho. uThixo ukhona. Wathini? Madlomo Singiswa uthi ke na ke you're so strong mfundini Ziduli. We also check phayana. Ikhona. Okay. We also do have Umsindisi. Sam, you are in our prayers, my brother. May a good Samaritan show up and help you out. Is it going to keep that faith? Ubongi Skei, you're so strong, Mdase. I like how positive you are. Umathapelo Nkambule, uthi, I see it's like you have a another fitsula or whatever in your arm. What is it that is in your arm? I think uthetha ngaloo nto leyo. I don't know ukuthi yintoni. Yes. Umazaleni omhle uthi andisavuyi ukubona womelele nje. uElsie uthi ke na ke Modimo abele nawena Gaitsat. I don't know whether mhlawumbi I read that correctly. Uvava Mava ekhahlele ke na ke sithi Ziduli. Usalizwa Hondwana uthi ke na ke he sounds very strong. God is surely going to be on your side, bruh. We also do have Uzizipho Mdikili uthi ke na ke things beyond our control. Ewe mntase, we just need to accept. Making a comment ke on what you've said. Sikhangele abanye phayana or ku Facebook. Ukhona uThabiso Mampofu uthi na ke Oziduli mfondini. Sithandaza kunye nawe. A lot of people are showing love and sharing love. If you check on Facebook, So I want you to say it here. What is it that you need? What is it that you are requesting ebantwini? Yes, I saw the poster, but I want you to say it uba loluphi uncedo oludingayo ebantwini. All right, Chagisa. Uncedo endilidingayo mhlobo ndidinga ikidney. Ndidinga ikidney kumntu ongu-blood type O positive okanye O negative. I'm sure one would ask oba why ndizawucela ikidney mhlawumbi kwi-public, iziphi ii-family members zam. Unfortunately, ii-family members zam zonke cannot give me a kidney because in order for one to be a donor, kufuneke umntu angabi na chronic illness of any sort. Fortunately ke ekhaya bonke bane-illnesses zabo, bane-high blood, bane-diabetes. For that reason ke, I cannot get a donor from one of the family members. And ndiyafuna ukuthi icace uba I'm receiving a lot of support from my family members, and they are more than willing to donate their kidneys for me, but unfortunately they can't. So that is why ke ndibhenele kuni bantu bakuthi, ndicela ukuba lowo mhlawumbi uzawuvakalelwa andiphe intso leyo endiyidingayo, just to donate the kidney just to save my life and give me a second chance in life. Injalo ke Chapter. Yeah. So kumntu ngoku that might be listening now or later on, zithini mhlawumbi i-process ekufuneka zenzile if mhlawumbi it happens ukuthi kube khona a donor that efumanekayo? What is the process? What is the channel? Wenza kanjani? For now, Changisa, the only thing I need from someone or willing to be a donor is a blood test. Ezazixelayo okokuba yakho ithini na, so that ndizozithumela to the nephrologist. I-nephrologist yona iza kusenzela i-application to the medical aid, because there are more tests needed phandle kwale ye-blood group only. So uza kwenza ke i-application to i-medical aid. I-medical aid yona funeka i-authorize that si naloo mntu uyi-potential siyowenza ezinye ii-tests, but fortunately sizawuzenza kwi-agency ye-medical aid leyo. And then ezo tests ezo, another application needs to be made to transplant coordinator, which is in Cape Town. Unfortunately, Eastern Cape nje ibinkulu kangaka, i-transplant ayenziwe Eastern Cape, sonke sinyelwa Cape Town. Yes. So if everything goes well, then kuza kwenza loo application to the transplant coordinator, which is in Cape Town, and then we wait for the response from the transplant coordinator in Cape Town as to when or what to do. Yes, that's the process, Changisa Dloba. All right. Last comment on Facebook because we are almost out of time. Ulazolo August, uthi ke, oh, Ziduli, you know this topic and my heart, mhlobo wam. Uthi ke na ke uThixo ukhona, elikhaya, lizovela icebo. Last question, man, to ask you before you summarize and say whatever message that you want to say. We also do have a doctor who will be making comments later and also give you advice. Dr. Lungi is with us now. What is your perception of life now? Because i-situation esizibona kuzo, they change, i-perception yethu about life and God. What is your perception about life and God kule condition okuyo? Ubona kanjani ubomi ngoku? Umbona kanjani uThixo? Na the thing ethethwa nguJob yokokuba bendikade ndikuva ngendlebe, kodwa ngoku amehlo am ayakubona. I think that a new direction that le condition endikuyo, because I fully believe now, it's not just a lip service into yokuthi izicwangciso zezethu, izigqibo zezikaThixo. Ubomi bethu bu-dependent esandleni, nokuba siyathanda nokuba sithandi, ubomi bethu bunteni yesandla sikaThixo. Okwethu thina is to hope and pray okokuba simane simcenga uThixo okokuba ahambe nathi kule journey yobomi, buthatha i-direction mhlawumbi esiyinqwenelayo ngoncedo lwakhe. Otherwise ubomi bethu bona busezandleni zikaThixo fully. And that is a new perception njengoba endiyibonileyo mna. Le condition ivule amehlo, ndabona loo perception ngobomi. Wow, that's very profound. That's very profound. Doc, mandikubuliseni kwamkele. We sikhangela ke uDoc apha. Ukhona kunye nathi. Doc, can you please switch on i-camera ne-mic yakho? Hello. I'm not sure if you can hear me, but I'm struggling to hear you. Yes, Doc. Hello. Uyandiva ngoku? Andazi noba uyandiva na, bhuti wam, kodwa nditsala nzima mna kukuva. Hello, Doc. Andiqinisekanga noba ndiyavakala na. Ndiyakuva mna. Uyandiva wena? Hello. Switch off your camera yakho, Doc, and Hello. I'm not sure uba ndiyavakala, kodwa mna ndiva nto. I'm not hearing you, so I'm not sure if you can hear me. My camera is off. Okay. Uyandiva, Doc? All right. Ndibona apha We are kwi-chat kuthiwa trying to ndiyavakala. summarize now. Yes, uyavakala, Doc. Qhuba. Summarize. Ndawuthemba uba niyandiva ke zihlobo zam ngenxa yombhalo endiwubonayo othi ndiyavakala. Otherwise, it feels quite strange to talk to people endingaqinisekanga uba bayandiva. So ndiyayicela i-reassurance nje yokokuba ndikhona emoyeni noba siyayiteksa apha kwi-chat box. And also kweza connection problems besike sanazo ekuqaleni, ndingene sekuleythi kakhulu encokweni and akhange ndibambe kakuhle. But I think igalelo lam ekushwankatheleni kwixesha kwimizuzwana endinayo kukuchaza into yobana umbandela we-kidney failure is becoming more and more common kwii-communities zethu, and ngenxa yezizathu ezahlukeneyo. Abanye abantu bayifumana ebuntwaneni i-kidney disease and subsequently kidney failure ngenxa yokuba kukhona izifo nezigulo abazalwe nazo, and then abanye abantu badibane nayo ebudaleni ngenxa yezifo abadibene nazo ngenxa yokuhamba kobomi. Zintathu izifo endifuna ukuzikhankanya ezicommon eziye zikhokhelele kwi-kidney failure ekuhambeni kwexesha xa zithe azafumaneka kwangoko, azahoyeka kwangoko, azaphatheka kwangoko. Azaphatheka kakuhle kwangoko. Eyokuqala yi-hypertension, esi sifo kuthiwa yi-high si-common kakhulu ebantwini abamnyama. Kulandele isifo seswekile, esi sifo kuthiwa yi-diabetes, naso sixhaphakile ebantwini abamnyama. Then ke ibe yintsholongwane ye-HIV. So ezo zifo zontathu, xa uthe ubani wanazo, zikubeka esichengeni sokuba emva kweminyaka ethile, depending uba ziye za-controlled okanye zalawuleka njani, umntu angaba sesichengeni sokuba angaba ne-kidney failure. Eyona nto ke siye sithande ukuyithetha kakhulu yilaa ntetho yesiNgesi ethi "prevention is better than cure". Njengoba siyazi uba i-kidney failure ayinanyango per se, kodwa inoba ezaa zinto kuthiwa laa nto kuthiwa i-dialysis incedisa umzimba ukuba uthathe over le nto ibiza kwenziwa zizintso, okanye ke ubani afumane i-transplant, ukutsho oko intso entsha ezawuthatha over umsebenzi lo ubusenziwa zizintso zemveli. So eyona nto ndifuna uyibethelela kakhulu yinto yobana prevention, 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 ngokuba uqiniseke uba uyahlolwa kwiklinikhi yakho ekufutshane uba awunazo ezi chronic diseases, ingakumbi ezi sendizikhankanyile ukuba zizo ezi-common ezibangela into yobana ubani abe ne-kidney disease and then ekugqibeleni abe ne-kidney failure. Nokuba i-dialysis ayonto ifumaneka lula, izi-slots ze-dialysis ziyanqaba, and so yiyo loo nto siye sibethelele kwakhona i-prevention. Kubani ke osethe waba nayo i-kidney failure, sikhuthaza kwiimeko ezifana nezi uba senze i-awareness yoba ikhona nyhani into ekuthiwa yi-organ donation. Ungakwazi uba negalelo lokuba ubhalise with the Organ Donor Foundation of South Africa, ODF, ifumaneka online, urejistarishe as an organ donor. I-organ donation iyakwazi ukwenzeka umntu esaphila, le nto sithi yi-living donation. Iyakwazi ukwenzeka umntu esawusweleka, le nto sithi yi-deceased donation. That is to say, ii-organs zethu aziloncedo xa sesisengcwabeni, kodwa uyakwazi uba uthi xa sewuthe wasweleka ubunikele ngamalungu akho omzimba enzela uba akwazi ukuba asindise ubomi bomnye umntu. So uba ubani ufuna ubhalisa njenge-organ donor, ungathinta i-Organ Donor Foundation of South Africa, iyafumaneka online kwiwebsite yabo, then uyabhalisa. Yi-simple process really, ufake igama lakho and then bayakucontacta, bakubuze imibuzo, bakucacisele ke uba i-process yoba ubhalise as an organ donor ithini. Lena ka-deceased ke leyo. Then uyakwazi ke ukuba ube ngu-living donor, ube nomntu wakho, okanye kwimeko efana nale sikuyo usabele i-call, utsho into yobana ndifuna ukuba yi-organ donor. Ngolu hlobo uyawuhamba ke nomntu wakho lowo ofuna ukumdoneyithela xa iyimeko ye-living donation. Ndiyalibona ke ixesha uba lisishiyile ngenene, iye yasiphoxa i-technology, kodwa I think le information ndinikileyo iyawusinceda into yoba sikwazi ukuba sibheke phambili in terms of planning uba ubani angarejistarisha kanjani as an organ donor. Andanoba ndisavakala nama kube khona bethu umntu otayiphayo kwi-chat othi ndiyavakala. Mna ndiziva ngathi ndithetha ndodwa. Okay, Doc, manditype phayana ndichazele uba uvakele. For those ke who've just joined, we were having a conversation noMelikhaya Kene ebalisa ke ibali lakhe about umcimbi we-kidney failure, and unfortunately we have come now to an end of the show. Melikhaya, amazwi akho okugqibela and also your contact details, ukwenzela uba sibe kanti siyayigqiba ngokuba if mhlawumbi there's someone who wants to contact you for further information and for further conversation, angenza kanjani? So you'll have to drop your details, unikeze namazwi akho okugqibela. Over to you. Oh, thank you, bhuti. Ndifumaneka, bhuti, kwinumber engu-081 388 5963. Ikhona apha kule poster ngezantsi. I use it both for calls and for WhatsApp. Then my email address is melikhayakene@gmail.com. Ndifumaneka ke kwezo zimbini. Ekugqibeleni ke, Mtshangisa mhlobam, firstly mandibulele kwi-team kaWesley Guild SA for the platform and for the opportunity just to come and share my story. Ukuba mhlawumbi kwakukho umntu who shared their story before ndibe mna ndine-kidney disease. Mhlawumbi ezinye izinto ke ndandizenze ngcono, ndingabi nayo i-kidney disease leyo. So I believe by sharing my story, ndingasindisa omnye umntu okuba angade afikelele mhlawumbi kule ndawo endikuyo, because i-reality, bazalwane bam, is that is not an easy condition to live with. Andiyinqweneli even my worst enemy okokuba angaphila obubomi endibuphilayo. So ke mhlawumbi oba ukhona umntu nobumnye oncedakeleyo just by me coming up front and telling my story. Secondly, thank you for the platform, Wesley Guild SA. Ngethemba lokuba uzawuthi avele umSamaria olungileyo, mhlawumbi by listening to my story, uzawuthi avakalelwe. Okunye, ndiyafuna ke ukubulela kakhulu ebantwini for love that I've been receiving over the past few days. I've been receiving a lot of love from abantu, messages of support. Ndithi mandilenze ilizwi lolelo, ndithi kuni enkosi kakhulu. It means a lot to me, in such a time. Kumnandi ukwazi ukuba abantu bangakuwe. I know 100% uba ningakum ngehlobo enithumela ngayo ii-messages of support noncedo elithumelayo. People are even willing to support financially, but ke ndithe kuba alikafiki elo xesha laloo nto. Maybe at a later stage sizayinida financial support, but for now asikayidingi kakhulu. Mandenze nje ke izwi lombulelo, Tshangisa, ngokutsho sithi uThixo asikelele wonke umntu omameleyo nomntu obenegalelo kum ngeli xesha lobunzima. Thank you, Tshangisa bhuti. Thank you, mhlobam. I tried to get to like control myself, like ndizibambe throughout, but I just want to say I love you, man. I'm very confident that God is going to pull through. Icebo lizovela. I love you and I will always love you. With that being said, my brother, andisenika wena mani le 10, mfondini, uba usamkelele ufefe. All right. Uyayazi ke mfondini uba ndiyakuthanda nam. I tell you that almost all the time. Thank you. Ndicela ke samkele umfefe. May the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with us all now and evermore. Amen. Amen. Thank you so much for coming here today and sharing your story. Thank you to everyone that was tuning in and watching us. The comments there, siyabulela kakhulu, the love that people have been sending, those that have been sending love, message of support, njalo njalo, siyabulela bethuna. Till we meet again, man. Thank you.